Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ишдыру еиԥш, ҳазҭоу амзазы 145 шықәса ҵуеит диижьҭеи аԥсуа литература ашьаҭаркҩы, аҭоурыхҭҵааҩ, аетнограф Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа. Уаха иҳаӡбеит ҳазааҭгыларц раԥхьаӡа иргыланы Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа амҳаџьырра иазку игәалашәарақәа, иара убасгьы аԥсуа сахьаркыратә ажәаҿы ари атема шаарԥшу. Уи азы уаха дсасны даҳҭоуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор Арда Ашәба. Арда Енвер-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиара збаша. Ҳазҭоу амзазы Дырмит Гәлиа 145 шықәса ҵуеит диижьҭеи. Иара даныхәыҷыз аҵыхәтәантәи амҳаџьырра ахырҵәара дахаанын, ԥшьышықәса ракәын ихыҵуаз, аха игәалашәарақәа рҿы анаҩс ииҩыз автобиографиатә ҟазшьа змоу иҩымҭаҿы убарҭ агәалашәарақәа ааирԥшуеит. Убарҭ рыла ҳалагарц сҭахын. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит сахьаашәыԥхьаз. Раԥхьа иргыланы исҳәар сҭахуп, иҵабыргыҵәҟьаны Дырмит Гәлиа аԥсуаа ҳзыҳәа ԥааимбарк диаҳзиҩызахеит убасҟак. Ажәлар рҿахәы зларҳәаша, ажәлар, егьырҭ адунеи иқәу ажәларқәа иду-имаҷ ираҟараны иҟазҵо аҩыра ҳамоуп, уи зыбзоуроу иара иоуп. Уанӡа аԥышәарақәа ыҟазаргьы ҳҳәап, 1860 шықәса рзыҳәа аурыс император иҭижьыз ақьырсианра аиҭашьақәыргылара ҳәа, уи иалҵшәаны аԥсуа жәлар рзы мацара акәым, Кавказ жәларқәа зегьы рзыҳәа аҩыра роуртә еиԥш. Аха уи аҩыра роурц азыҳәа ишьҭырхыз ахықәкы, уи иҳәоз уи акәын, дара рахь ахьарԥшра. Аиаша ҳҳәап, аԥсуа жәлар иахьа иҳамоу аҩыра, иахьа иҳамоу аҭҵаарадырра, уи иалшан иҟалап ҳәагьы агәыӷра ыҟамзар ҟаларын. Убырҭқәа зегьы рҟын хадас иҟоу Дырмит Гәлиа иоуп. Убри излаилшазеи ҳәагьы уҳәап, иара хырхарҭала аԥсуа жәлар макьана ҩырак рыман рхатәы бызшәала ицәажәо, рхатәы бызшәала аҭҵаарадырра напы дыркуа, иахьакәзаалакгьы макьаназы иеиҵахан иҟаз акультураҿы агазеҭ ҭыҵроума, ашколқәа раԥҵароума, ԥсышәала арҵага шәҟәқәа рышьақәыргылароума, иарбанзаалак аҟын аӡәы шәҩык диаҩсуа дцәырҵит. Аха абри Гәлиа иҟынӡа иааӡеит, иаҳҳәап, анхаҩ иҟынӡа абарҭ зегьы хырҵәаны, зегьы Аԥсны агаҿа инхоз, шамахаӡамзар зегьы ықәцаны икарцо. Сацәшәаӡом ажәа икарцо зысҳәаз ирҭахны имцаӡеит. Уи афольклор аҿы, уи асахьаркыратә литератураҿы, уи аҭоурых аҟны иааԥшыз, ишьақәгылаз, аҭоурыхтә аамҭа иаҳнарбаз ауп исҳәарц исҭаху. Уеизгьы-уеизгьы иаҳҳәап, Гәлиа мал дук зманы, мамзаргьы динк иадгыланы акы иаҿагыло ԥсҭазаараҟын шәарҭарак злаз ҭаацәараӡамызт, иаҳбац анхаҩы цқьа зхы, зыхшара зааӡоз, зхатә џьабаала инхоз убарҭ ракәын. Иара игәалашәарақәа рҟны иҳәоит убра Уарча инхоз, убри аӡыбжьы иҟаз ауахәама аҟны аԥсшьаҩы, убри иҟынтә нбанқәак ибан, убри иҵаҭаххеит, дыҩуа даԥхьо дҟаларц, абарҭқәа роуп уи, иаҳҳәап, амҳаџьыр аҟынтәи данааи игәникылаз. Аха ани амҳаџьыр итәы игәалашәаны иахьиҩуа, аиаша сҳәап, ухәы-ужьы қақаӡа иланаргылоит. Избан, акагь зхарам, зхатә ԥхӡашала инхоз ауаҩы дықәцан дкоуцоит, ҭаацәак ртәы мацара ҳҳәозар, ҳаҟәыҵып егьырҭ зегьы. Ахара зхароу итәы ҳәа уҳәозар, уҭахызар, жәларык зегьы акы рхараны, жәларык зегьы инеибеиԥшны ихәыцуа, жәларык зегьы ажәлар маҷқәа абасҟак адунеи аҟны еибырххарақәа ицоз зегьы дара рнапы иакны, зегьы иариааирашәа рнапаҟын иааргарашәа, амчра дара рнапаҟын иаркушәа рықәыӡбара ахьыҟалаз хәыҷык имчуп, аилкаарагь хьанҭоуп. Ухәы-ужьы гылоит абри изахьӡу издырӡом ахырҵәара, изахьцо, иахьаауа, ирлахьынҵахо, иибо акы заҵәык рылаӷырӡ аарыкәашуа, арахә реиԥш ирыԥцаны икарцо ажәлар ирыланы ицеит. Ҭырқәтәыла амшын ихны, ԥыҭрак ашьҭахь игьежьны иаауеит. Иаауеит, амҩан иҭахаз ҟалеит, амҩан аџьабаа збаз ҟалеит, амҩан мыткәмала абри иаҳҳәап арыцҳара, уи ицеит ҳәа анаҳҳәо мышкы, иахьа аӷба унақәтәаны уцеит, уаха уӡхыҵит, мамзаргьы уажә угәылара унеиуашәа уцеит, ажәа хәыҷык ианымаалозар ҟалап, ани ацара иацыз ахьаа агәырҩа наунагӡа ауаҩытәыҩса ихәыцра аҟны инхоит, ицәанырра аҟны инхоит, шәараны инхоит. Издыруада, абарҭ дызлаԥшыз дшысабиз макьана аԥсабара аҟны ицқьаз аԥааимбарра заԥхьаҟа изныԥшран иҟаз ауаҩы имаалықьра иаҵанакызар, аԥхьаҟатәи жәлар рԥеиԥш иҽазныкгьы иааир алшоит убриса, уара унапы иануп ҳәа, ажәҩан амч иаҳҳәап иҵанаҳәазшәа. Шәгәы ишԥаанаго, убри Гәлиа ифеномен анҭаҳҵаауа, убри ахырҵәара аҭоурых, 77, 78, аԥсуаа рҭоурых аҿы амҳаџьырра ду ҳәа изышьҭоу, иара иблала ибеит. Абри анырра иҟанаҵаз, иара иԥсҭазааратә мҩа мацара акәымкәа, жәларык рԥеиԥш даназхәыцуа, убригьы ишеиҿартәу, иахьынӡахәҭоу макьана иҭҵааума, иҵегьы аҭҵаара аҭахума, шәгәы ишԥаанаго абри? Хымԥада, ҳара ҳашьцылан иаҳҳәоит, Ҭырқәтәыла иагеит ҳажәлар ҳәа. Ҭырқәтәылагьы уаҟагьы ҭынч нхамҩа роуны уаҟа гәыԥны инхо изыҟамлаӡеит. Ааи, уажәы ақыҭа ара иахьықәҵаз ақыҭа хьыӡқәа ахьӡын, уаҟа инхеит, инҵит. Рхы ҭадмырхеит Анцәа иҟынтә, раԥсуарагьы, рыуаҩрагьы, рбызшәагьы, риашьарагь, аԥсҭазаара аҟынтә абра Аԥсны иныҟәыргоз аламыси абызшәеи ауаҩреи убраҟа иқәдырхеит. Аха уаҟагь ицон аибашьрақәа, уаҟагь ыҟан арыцҳарақәа, амлакра, уаԥсуарагьы ныҟәганы, амни амлакрагьы уа иааины уҭаацәарагьы еиқәурхар акәын. Ҳазхәыцып, абри иара дсабины дызлаԥшыз ауп, уи ҽыҭ хәыҷык абри мацәыс еимҟьарак аҳасабала ахәыҷ инырыз, иибаз ауп, аха убри амацәыс еимҟьарагьы амацәыс иара иаркаҷҷо ала хәыҷӡак иубо, убри ангәнукыло ҟалоит. Ус анакәха, амни Гәлиа дзызнысыз ицара-иаара ихаҿы иааиуан, ҳара ҳцан ҳааит, аха изымааз шаҟаҩ ыҟада? Уа иахьнеизгьы иаднамкылаз. Уажә қыҭак аҟынтәи Аԥсны аҩныҵҟа даҽа қыҭак ахь лхҵәара уцозар, узлахәхо, убызшәа шырҳәо, уаԥсуара шныҟәырго еиԥш, шудыруагьы, зегь акоуп, агәылацәа ҿыцқәа, абарҭ даҽак узырҳәоит, абри дыхҵәаны анантә абра дзааи ҳәа. Арҭ Аԥснынтә ихҵәаны убраҟа ицеит, аха убарҭ иахьнеиз адгьыл ирмаҳауа абызшәа, ирымамыз аҟазшьа, азнеишьа, ачеиџьыка, ауаҩра, аарыхра, иаҳҳәап, убырҭ зегьы ҿыц иалаганы рхы еиқәдырхартә еиԥш аӡәи-аӡәи еизааигәаны инхартә иҟалеит. Аха ҳазхәыцып, ауаҩытәыҩса иаҳа ианицәыуадаҩу аамҭазы ҳәа даҽа иашьак игәы шьҭызхуа данимоу, ԥсеиҩгароуп, аха уаҟа рызынтәык зегьы лахьынҵала еиԥшхеит, ирзыԥшу рыздырӡом. Тәым дгьылаҿ тәым лахьынҵак дара иззыԥшымыз ианақәшәа, уантәи еибашьрагьы аҭырқәа идгылар акәхеит, уантәи ихҵәаны ицаз ҟалеит, уантәи даҽа рыцҳарак еиҭа, абри аԥсуа жәаԥҟа шиҳәо, аҵла иалбгаз амаҭ ицҳаит шырҳәо еиԥш, убыс еиԥш уаҟа иҟалеит. Аԥсуа интеллигенциа, 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа, 20-тәи ашәышықәса алагамҭа зиаа иҵагылаз, Гәлиа раԥхьа дҳаргылозар, хымԥада уи ибзианы еиликаауан, усҟантәи аамҭа азыҳәан Аԥсны хаз ҳәынҭқарраны иҟамызт, ҳазлацәажәо аамҭазы ихьыԥшымны иҟамызт. Жәларык, абри ирымҳәо цәашьыркыла, иалашәа имҩа ианхалазшәа, 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа азыҳәаны, иаанхаз ахәыҷгьы рзинқәа рымхны рыԥсадгьыл аҿы. Гәлиа ибозар ҟаларын, зегь раԥхьаӡа иргыланы, мчыс ирымаз абри иаанхазгьы ажәлар еидкылан ԥхьаҟа ргаразы аҵарадырра. Хымԥада. Убри аҵарадырра инақәыршәаны ҳахәаԥшуазар, аԥхьатәи абиԥара иаҵанакуа аԥсуа интеллигенциа иааиҵагылаз, ирылшаз, убри ҳалацәажәарц сҭахын. Уажә ҽа ганкахьала зны-зынла схәыцуеит, абриаҟара зхызгаз Дырмит Гәлиа, мамзаргьы урҭ ивагылаз, аҩра аԥхьара здыруаз, абри амҳаџьырра иазкны ажәлар рхьаа, дара рыбжьара иҟаз зырымҳәеи, асахьаркыра ҩымҭа изанымԥши, аҭоурых изанымԥши ҳәа, аха усҟантәи аамҭаз цәқәырԥак анеишь, ҽа цәқәырԥак шдәықәлаз еиԥш, абри иаҳҳәап, ареволиуциа, меншевикцәа, большевикцәа ҳәа дасу рҭахра, дасу рымчра иақәыӷәӷәа, еихәылӷыӷуа абри алақәа анеибафо еиԥш, убысҟантәи аамҭа иацыз Гәлиа хшыҩ ааирԥшит, ицәыримгаӡеит уҩыза атема, избанзар даҽа шәарак ацны иаар, даҽа ажәлар еизнахаз ҳамԥсындаз ҳәа иҟаз даҽаџьара ҳаиҟәнашар ҳәа дшәон. Убри азыҳәа аҟәышра ду ааирԥшит. Даҽа зҵаароуп, ишабо иҟаз аҵарадырра азыҳәа. Адунеи аҟны зегьы аҵарадырра зегьы ишреиҳаз Гәлиа ибон, агазеҭқәа рҟны икьыԥхьуан, абааԥсы, аҵара шәҵа, аҵара зҵаз дуаҩуп, адунеи аҟны зегьы раҵкыс ихадоу бџьарс иҟоу ҵароуп ҳәа ииҳәоз иадгылаз рацәаҩхеит. Иаҿагылоз шыҟазгьы. Избанзар, аԥсуа школқәа аадыртуа ианалага, макьана уи ашкол иалшоз, иҟанаҵоз, аҵыхәанӡа иззымдыруаз, иацәшәоз ҟалеит, аха шьоукы-шьоук, иахьатәи аамҭазы ҳәа иџьоушьаратә иҟоуп, 7-8 километр шьапыла ицаны аимаа-зшьамыз, ашколк иақәнагахашала еиқәшәамыз, арҵага шәҟәыла иҟамыз, ҵарак ҳҵандаз ҳәа, рыҩцәамаақәагьы харҳәашәа иныршьанарымҵоз ыҟан, аиаша ҳҳәап, уи ҳара аԥсуаа ҳакәӡамызт ус еиԥш иҟаз иӷарыз, уи аҩцәамаа атәы анаҳҳәо, егьырҭ ажәларқәагьы ус иҟан, аӡәык-ҩыџьак абри амчра змаз ракәымзар, ажәлар зегьы еиԥшын, Аԥсны анҭыҵ инхоз, Европа инхозгьы. Убысҟан ихадаз аҵара акәын, ани аҵара Гәлиа иажәа иацныҟәеит. Гәлиа иҩызцәа рацәаҩхеит аҵара агьама змаз, аҵара аԥсҭазаараҟын алахьынҵа шаӡбоз. 20-тәи, 30-тәи ҳҳәап, ашықәсқәа, 40 шәышықәса рзы акәзар, иааиҵагылаз, аԥсҭазаараҟын еиҳа ҳажәлар ирыхәаша ҟасҵап ҳәа ихәыцуаз Ҷанба иоума? Самсон Ҷанба. Уигьы дацәынхеит, анцәа иџьшьаны, мҳаџьырра. Уи ушьҭа 40 шықәса рҟынӡа днеиуан, ҩнапыкала аус икит, Гәлиа дивагылеит. Иаҳҳәап, Миха Лакрба. Иқәра маҷын, аха Гәлиа дызҿыз ибон, 19 шықәса, 18-19 шықәса зхыҵуаз арԥыс аҵарадырра змаз Гәлиа дивагылан агазеҭ аҟын ушнеиуа, унеиуа ус гәырҩагас ҳәа иаԥиҵаз ажәеинраалагьы Гәлиа иакәын хықәкыла изызкыз. Гәлиа убриаҟара рҟынӡа ахшыҩ ааирԥшит, ажәлар ирыгу, ирыбзоу аԥхьаҟа ибзианы ирԥызгалашаз ҳәа, иимчҳашазгьы ичҳауан. Иаҳҳәап уажәы, асаби хәыҷ инапы шәҭрак алшәазар, абри дырҵәыуеит, дархьаауеит, иԥызжәап ҳәа уалагар, убри мацара узхәыцны уаҿыр, имжьыжькыр ҟалоит. Убри азыҳәа Гәлиа абри амжьыжькра ҟамландаз ҳәа илахь ҩаны, иара ихатә харџьала, иара ихатәы ԥхӡашала мацара ажәлар рымаҵ иҩны рдоуҳа маҵ азиуан, ушьҭа уф гәышьа, анцәа иџьшьоуп, ҳбызшәаӡом ҳәа иҳәартә еиԥш ҩыџьа-хҩык анивагыла, иԥсы игеит. Усҟангьы иҟан ашәарҭа, ҩыџьа-хҩык ивагылазаргьы, уи ахшьаара мариаӡан, ацәқәырԥа андәықәла, зегь ҵҟьашәҟьа иагон азыҳәа, раԥхьаӡа ахы зықәыршәатәыз, иқәгатәыз аҵарадырра змаз ракәын аԥсуа жәлар урӡырц уҭахызар, уҩыза хықәкы умазар. Аха убриаҟара рҟынӡа анарха аман ақыҭақәа рҟны дцаны, еиҳа ажәлар рҟны зажәа алнадоз, аҟәышра аазырԥшуаз, зҳәоу иацныҟәоз абыргцәа бзиақәа, ахатәрақәа убарҭ агәра диргеит, абызшәа ҳара иахьынӡақәнаго ҩрала иаҳҵар, егьырҭ ажәларқәа ҳрыламӡуа ҳҟазҵо абриоуп ҳәа. Ҳазааҭгыларц сҭахын даҽакгьы. Уаха ҳазлацәажәо, нас, аҩбатәи ахәҭахьы ҳаиасыр сҭахуп. Аԥсуа сахьаркыратә литератураҿы абри амҳаџьырра ҳәа ҳзышьҭоу ахырҵәара убри шаныԥшыз. Иаҳдыруеит, иҟоуп аҭҵаарадырратә усумҭақәа, иаҳҳәап, аусумҭа ахатәра ҳгозар, Гьаргь Ӡиӡариа итәы. Уи иазкны. Иҟоуп иара убасгьы Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа иусумҭақәа, иҟоуп Жәраб Ачба иусумҭақәа, изҳәаз еиԥш имаҷӡам, анаука аганахьала. Аха абри аҭҵаарадырра инаваргыланы иҟоуп асахьаркыратә литература. Иҟоуп ажәлар ргәалашәараҿы инхаз, ажәлар рҳәамҭақәа ҳзышьҭоу убри азҵаара иаҵанакуа, убырҭгьы ҳрылацәажәарц сҭахын. Зны убыс еиԥш схы сазҵааит, иахьа аԥсуа фольклор беиоуп, еиуеиԥшым ажанрқәа рыла. Абри амҳаџьырра абриаҟара ажәлар ахьаа зыннажьыз афольклор изнымши ирацәаны ҳәа. Акы раԥхьа иргыланы са сызхәыцуа, ауаҩы ихьаа аиҭаҳәара ицәымӷуп. Ами амыткәма зҳәо ианиҳәо ауп акәымзар, аҩны иҭаацәа данрылатәо иҳәаӡом. Уимоу, аҭаацәа реиҳабы ихы ихьуазар, шәаԥыџьаԥ ахахьуеит ҳәа рҳәоит, уҩыза ахьаа аҩнаҭа инымхарц азыҳәа. Иҟалап, издыруада, убри азы акәзар, даҽа рыцҳарак, агәырҩа цәгьа есқьынагь амаҵ анууа, ахы рацәа анашьаӡом ҳәа рымҳәои, убри азы акәзар ҟалап иацәшәаны убри изырымҳәоз. Иҳамоу маҷӡоуп афольклор аҟны. Иҳамоу маҷуп, избанзар, акы, усҟантәи аамҭазы ҳәа анҵара иаҿымызт, иҩбахазгьы иацәцар аҭахын, ихԥахазгьы, асахьаркыра литературагьы аҭоурыхгьы иаҟан иеиқәхаз ҳара ҳҵарауаа ианырҵаз акәӡам, егьырҭ аҵарауаа ианырҵаз, аныҟәаҩцәа ианырҵаз, ирбаз алоуп ҳара ҳҵарауаа ишҭырҵааз. Абри ишәҳәаз акы сазнархәыцит абыржәы. Абри изырмиуаз, мамзаргьы изаламцәажәоз ҳәа иҟалап, жәытәнатә аахыс нас аԥсуа дызҿу еибашьыроуп. Ааи. Иԥсадгьыл ихьчоит, ихәышҭаара амца ихьчоит, иуаажәлар ихьчоит. Абри аҩыза арыцҳара ду ахлымӡаах аныҟала, иҟалап иара идунеихәаԥшышьа, иԥсихологиа иасзаргьы. Ауаҩы иаҳҳәап, уи 1900 шықәсазы ирхыргаз иахьатәи аамҭа ҳаракырала уанахәаԥшуа, даараӡа иуадаҩуп ахцәажәара. Ас иаармарианы уазнеир ауеит, аха жәларык рыԥсихологиа иаҳҳәап, иԥсадгьыл ааныжьны ицара, убри анаҩс еиҵагылоу абиԥарақәа, ихәыҷқәа абри ишреиҳәара, израҳәома абри, шәысзымыхьчеит, мамзаргьы уи иара дызҭагылаз амцашыра иара иоуп издыруа. Аха ани еиҵагылоу абиԥарақәа убри реилыркаараҿы, уи Ҭырқәтәыла изныкымкәа исаҳахьеит, ҳабацәа, ҳабдуцәа зынӡа иалацәажәаӡомызт ҳәа. Уагь арагьы. Ааи, уагь арагьы. Рыцҳара дуны, убригьы. Сара акырынтә сцахьеит, бзианы исгәаларшәеит, ара Аԥсны аиҳабацәа санрыҿцәажәоз, санрыҿцәажәогьы, абри амҳаџьырра иазку темак хәыҷык игәылыршәан иаазыԥшуа, шамахамзар иуаҳаӡом. Иуԥылаӡом, ааи. Ҭырқәтәылагьы ус акәхеит. Уажәы акызаҵәык иаҳҳәап, сара саб, уи иашьцәа, агәылацәагьы еидтәаланы ианырҳәоз, акырынтә исаҳахьан, абри ӷәӷәа даарашәа ҳәа иашьҭоуп, уа ҳақәҵуама, ҳақәҵуеит, аха ҳабацои ҳәа. Абри иӷызны мыткәмаҵас, абри рашәа игозгьы мыткәмаҵас акәын, мамзар, аӡәык-ҩыџьак иаҳҳәап, Ҭырқәтәыла ицаны, Ҭырқәтәыла рҳәоит, Ҭырқәтәыла иарбан ҭыԥугь ҳаздырӡом, уи шаҟаџьара Ҭырқәтәыла дууп, иалаԥсаз, дахьнеиуаз, дахьааиуаз, абызшәагь здыруаз ыҟан, изымдыруаз ыҟан, ус еиԥш Ҭырқәтәыла аӡы унырны уахьнеиуа акәӡам, амшын урны уцароуп, шаҟа уадаҩрақәа ацу, иахьатәи аамҭа ала ҳазхәыцыр ҳиашахаӡом, усҟан ацарақәа аарақәа шыҟаз. Убрахьгьы ицаны, иахьынӡауаз ала, шаҟа аамҭа инхоз сыздыруам, аха рқыҭа аҟынтә ихҵәаны иргаз ԥшааны иргьежьны инаргоз ыҟан. Уигьы мшынла акәым, Баҭымла абас еикәшан акәхап, шаҟа аамҭа амҩа иқәхозгьы, шаҟа уадаҩра рхыргозгьы. Аха џьара-џьара иахьнаргоз урҭ зынӡаск уаҳа царҭа-аарҭа рымамкәа инакҿахоз ыҟан. Уажә иаҳҳәап, ушьҭа абар 20 шықәса раҵкыс ҵуеит иҳаҳауеижьҭеи, са сызцәыӡыз сыԥсадгьыл ҳәа иҟоу ажәақәа зегь исгәалашәом, аха изакә мелодиоу, изакә ажәақәои, изакә рыцҳароу, изакә хьаауи? Даҽа шәак иеиԥшума амыткәма акәымкәа? Даҽа лахьынҵак ыҟоума? Мамзаргьы шьышьнани, шьышьнани ҳәа абри асабиҭ андырцәо ирҳәо ажәақәеи ара шьышьнани захьӡу ажәақәа, амелодиа иара акәзаргьы, ажәақәа иароума? Шаҟа еилаԥсои, шаҟа ҵакы, шаҟа ҿахәы рҳәои аԥсуа жәлар рхьаа? Иҽхәоз, иаҳҳәап, аӡәык-ҩыџьак ыҟазар ажәлар рҟын, дыҟаӡамызт абас еиԥш инапынкыланы ажәлар ирыҽхәо, ҳара, ҳара ҳәа рҳәартә еиԥш. Ицәырыргон, хаҵашәаны ирҳәон, дара рыԥсы ҿызхыз, дара иахьа избзоураны иҟоу ажәлар рфырхацәа. Аха ани рымч зқәымхаз, иззымиааиз, аԥсҭазаара аҟын, раԥхьаҟатәи абиԥара аҟынгьы кьылны ирзынхаз, хәраны ирзынхаз, ӷьашьа змаз ыҟан, мыткәманы ицон. 78 шықәса азыҳәан Қьафқьен ҳәа иахьашьҭоу Ҭырқәтәыла инаӡхыҵ аԥсуаа. Убраҟа дрылан Қьацԥҳа Елыф ҳәа. Убри Омар Бегәаа иԥшааны иҩымҭақәа рҿы еиқәирхеит ллақмаражәақәа. Ааи. Убри аҟынӡа угәы дырԥшаауеит. Иара иагьуазашәоуп, иара ашәира ажанр ахьгьы урхар ауеит, абри аҩыза ҳҭазыргылаз аишәа шәҭагылааит ҳәа уажәақәа иацу. Абри лҵәыуа абжьы асулҭан Абдул-Ҳамиҭ иҟынӡа инеизаап. Абас ауазашәа лҳәоит, амыткәма лҳәоит, дааҟәымҵӡакәа илцәыԥсыз, илацәҭахаз дырхьҵәыуоит ҳәа. Абдул-Ҳамиҭ адҵа ҟаиҵеит, абри игәарԥшааит иаргьы, нас ианиарҳәа, са сахь даажәга абри аҳҭынрахьы ҳәа. Ауаа лниҵеит, аха зегь акоуп, илмуӡеит, сара сахьыҟоу асулҭан иҭабуп ҳәа сызиашәҳәа, аха абраҟа саргьы сыԥсышьа абра иҟалароуп, арҭ срыцны џьаргьы сцаӡом ҳәа. Убри аҟынӡа хьааны Омаргьы убри дахцәажәоит анаҩс. Аха абра ишышәҳәаз еиԥш, убыс еиԥш иҟоу арыцҳарақәа ртәы иахьа шамахамзар иуԥылаӡом. Убригьы нас аамҭа иагаз акы акәушәа убыс иҟалеит, иузмырхынҳәуа аҭоурыхтә иаҳҳәап еиҵагылоу абиԥарақәа ирызнаугашагьы шамахамзар иуԥылаӡом. Убри инақәыршәаны сызҵаара абас иҟоуп, абри иҳамоу алитературатә ҩымҭақәа, аԥсуа литератураҿы иҟоуп, иакым, ҩбам иҳамоуп. Убырҭ аӡәыр иҭиҵаауама? Иахьазы убас еиԥш иҭҵааны иҳамоума, иаҳҳәап, алкаақәа ҟаҵаны анализ рзуны абри ажанрқәа изтәу, мыткәмазар, амыткәма иатәу, иаҳҳәап, егьи ҩымҭазар, аҩымҭа иатәу, афольклорзар, уи иатәу, убыс еилырганы аӡәыр иҭиҵаауама, иҭҵааума иахьазы? Ус, афольклор аҟны амҳаџьырра иазку атема ҳәа аӡәы ишьҭыхны даҿны исыздырӡом, аӡәгьы даламгац. Аиаша ҳҳәап, уиаҟарагьы ирацәаӡам афольклор аҟны кандидат диссертациак азукыртә еиԥш. Аха даҽа зҵаароуп, иаҳҳәап, асахьаркыратә литература аҟны. Ну, зегьы ибзиаӡаны иаҳдыруа Баграт Шьынқәба иоуп раԥхьаӡа акәны, ну, иҟан, хымԥада, аԥхьаӡа 1919 шықәса рзыҳәа Самсон Ҷанба «Амҳаџьыр» ҳәа иаԥиҵаз, иџьоушьаратә иҟоуп, Аԥсны аамҭазгьы иқәдыргылахьан акыр, ажәлар иддырбахьан иҟаз. Уажәы аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа Анзор Мықәба иқәиргылаз, мамзаргьы Денис Чачхалиеи, иаҳҳәап, Гена Аламиеи, сымҩашьозар, урҭ аҩыџьагьы ирҩыз иоуп «Алибеи» ҳәа иҟаз. Уи уажә иахьатәи аибашьра ашьҭахьтәи ҳаамҭаз. Аха абни Баграт Шьынқәба иазнеишьа исахьаркны, дарбан ԥхьаҩызаалакгьы дазнархәыцуа, иагьа игәыӷуазаргьы илаӷырӡ маакәа дзамыԥхьо аҟынӡа. Ара хықәкыс ишьҭихыз абарҭ аубых жәлар зегьы рықәӡаара, рыхҵәара рхьаауп. Гьаргь Гәлиа даалаганы урҭ абри дал-ҵабал иҭыҵыз ртәы иҳәеит. Исҳаҟ Машбаш, адыга жәлар рышәҟәыҩҩы, уи даалаганы дара ртәы иҳәеит. Аха абра уажәы абарҭ ртәы иҳәеит, аха уажә иаҳҳәап, ҭоурыхтә ҩымҭақәоуп, аҭоурыхтә шьаҭамоуп. Абарҭ зегьы еиҿыршәшәо, уи нас асахьаркыратә ажәа хәыҷык иамоуп алшарақәа укәараҵаны, аԥхьаҩ уизхәыцны иамоу, ажәа иамоу амч анарха иаҳагьы иауҭоит, аха аҭоурыхтә иҵегь иаҳҳәап, шаҟаџьара, шаҟа цәқәырԥа, шаҟа ӷба ҭәны ицоз, ажәлар шыржьоз, иаҳҳәап, шәырахә, шәышәахә, зегьы-зегьы шынеибакәу уахь ижәгар ҟалоит ҳәа, амшын агаҿаҟа инеилак, рҽыкәашақәа аҟәҟәаҳәа ларгәыдҵан иршьуа, рыжәқәа ҟаауа, рлақәа ууа ишынхаз, уи аиҭаҳәараҵәҟьагьы уадаҩуп. Аԥсуаа, иаҳҳәап, рыхшара рааӡон хаҵарыла. ргәы ҭыганы агәымшәара иазыҟарҵон. Еиҭаҳәашьас иамаз, ҳлақәа ууа инхеит, ҳарахә еибарҟаауа инхеит ҳахьнеиз ҳәа. Иҟоуп Миха Лакрба иҩымҭақәа рҟын, иновеллақәа рҟын узаԥхьаӡом. Ҩба-хԥа рҟын, аиаша сҳәап, угәы ҵнакаауеит, избанзар еиашьеи еиҳәшьеи рыбжьара иҟалаз агәнаҳа, арыцҳара. Иагьа сыԥсоуп уҳәаргьы, иагьа сгәы сырӷәӷәап уҳәаргьы, абри уагәылаԥшны, уаԥсыуаҵәҟьаны абри ажәлар ирхыргаз ухьааны уаԥхьозар, улаӷырӡ маакәа узаԥхьаӡом. Ус анакәха, уажә асахьаркыратә литература ианыԥшыз ари атема ҩба-хԥа диссертациа зукыртәгьы иҟоуп. Аха хықәкыла ҳара ҳхала ҳамацара ҳакәӡам изыхьыз, убри азыҳәан асахьаркыратә литератураҟны аҭоурыхтә романқәа ишырныԥшыз аӡәым-ҩыџьам иазааҭгылахьеит, иҭырҵаахьеит. Ус еиԥш даҽа ҩба-хԥа усумҭа азукыргьы иҟоуп алшара аиҿырԥшрақәа. Аҭоурых, баша абри аҭоурыхтә хҭыс еиҭаҳәаны унадҵар, уи акагьы унаҭаӡом. Аҭоурых азы иҟоу иацтәи амш уазхәыцны, иахьа уахьааихьоу, уаҵәы уахьцаша, абри хсаала хәыҷык узыҟаҵозар, убриоуп аҭоурых хықәкыс иамоу. Аҵыхәтәан исҭахын лкаақәак ҟаҳҵарц. Акызаҵәык сара исҳәарц исҭаху, лассы-лассы Гәлиа санизхәыцуа, абасҟак аӡеибафара иалиаан зеиҵәахә ҭамшәаз, зеиҵәахә кыдымшәаз ажәлар Гәлиа дҳазкашәеит. Ус ами, абри еиҳа еибарххарак аныҟоу, лашәарҭак аныҟоу, рыԥсы ҿызхуа аӡә далиаауеит. Ҳара 25 шықәса раԥхьа иаҳхаҳгаз аибашьра хлымӡаах, ҳаиқәхо, ҳаиқәымхо ҳзымдыруа ҳәа ҳаназхәыцуаз, дарбанзаалакгьы, дыԥҳәыс, дхаҵа, дхәыҷы, дду, зегьы иҳалшоз, Џьынџьтәылатә еибашьраҿы иҳалшоз ҟаҳҵеит. Убысҟан иалиааз, макьаназ баҩхатәра ҳамбац аҿар алиааит ҳаибашьра. Макьана зыҽцәырзымгац иҵегь ишәраны иҟоу аԥхьаҟа иаҳбараны ҳаҟоуп, сгәы иаанагоит, аамҭа ҳаԥнашәоит. Ҳаԥнашәоит, ус еиԥш еишьылӡа ишцо абри аӡиас еиԥш, нас цәқәырԥак ацлоит, иаҳҳәап, иара аҽарыцқьарц иҟалап, убри аԥсҭазаара ҳара аԥышәара ҳазхысуа аҽрыцқьаран, ус еиԥш аамҭа ҳақәымчуа, аԥсҭазаара бзиа ҳаманы ҳҟалар, хымԥада, ибзиоуп, ҳхыԥхьаӡарагь 100-нтә еизҳаны, ҳҳәаақәа ҳрымкуа аҟынӡа ҳбызшәеи ҳаԥсуареи еиқәырханы, наҟ-ааҟгьы ҳажәлар ахьынхо ацҳа бжьаҵаны ҳаиҭанеиааиуа, ҳаиҳәтәны ҳамчгьы ӷәӷәаны, доуҳалагь ҳаӷәӷәаны ҳаныҟалалак, адунеи аҿы иҵегьы ҳахьӡгьы шьҭыҵуеит. Аха ҳахьынӡаҟоугьы иахьа уажәраанӡа ҳмыӡкәа ҳаҟазар, аԥхьаҟагьы ҳаӡып ҳәа сыҟаӡам. Абри аамҭа иацу ахәашьрақәа, аамҭа иацу ацәқәырԥа бааԥсқәа рҟынтә зегь акоуп ҿыхҩык ԥхьаҟа, аԥхьаҟа ҳаԥсҭазаара збаны ҳамҩақәызҵашаз аӡә далиаауеит. Владислав Арӡынба иаҳа инхадаз аамҭазы ҳаԥхьа дышгылаз еиԥш, иахьагьы макьана адунеи аҟны ицо аибарххарақәа цқьа иҳазгәамҭозар ҟалап, саргь схала акны исҳәоит, избанзар сара сполитикӡам азыҳәа, аха иҟоуп абра ҳхьазырԥшуа, ҿаҭабжьык ганы ҳхьазырԥшуа, издыруада, абри Гәлиа иеиԥш аԥсҭазаара доуҳа еихаҳаҟан, иахьа уаҵәы дцәырҵыргьы. Ҳажәлар дрыгымхааит, Гәлиа иеиԥш иҟоу ирылиаалааит есқьынагьы, егьа аамҭа цәқәырԥа ҟаларгьы, ҳазмырӡуа аԥааимбарцәа Анцәа иҳаиҭааит. Шәыцеиҳәап. Зны-зынла ирҳәоит, ауаҩы зегьы изгәаҭаӡом ҳәа. Ауаҩы зны-зынла ихы нижьоуп, сара сылаԥш иҵамшәо акы, исымбо акагьы ыҟаӡам ҳәа. Аха абыржәы иаҳҳәап, абра сшәацәажәоит, сышәҿаԥшуеит, сышьҭахь иҟоу збаӡом. Сывараҿы иҟоу уиаҟара избаӡом. Аха жәларык абри рлахьынҵа ианазхәыцуа, рԥеиԥш ианазхәыцуа, абыржә уаха ҳазлацәажәо Дырмит Гәлиа иеиԥш иҟаз аҵеицәа, иара аԥхьа дургылозаргьы, абри Нарҭ Сасрыҟәа диҿурԥшыр, иашьцәа ахьҭа икны ианынҵәоз, аеҵәа лкыдԥааны ирԥхеит, еиқәирхеит уи ала. Ус еиԥшоуп Дырмит Гәлиагьы. Иара иаԥхьаҟа аԥшра мацара акәымкәа, Амни иара дызлаԥшыз, иблала иибаз анаҩс аҵарадырра ихаҳан ижәлар ӡыбларак алашә имҩа ианигартә еиԥш алшара изҭаз. Даҽакы уазхәыцыр абраҟа, иаҳҳәап, аҵарадырра аганахь ҳахәаԥшуазар, афольклороума, аҭоурыхоума, абызшәоума, ажәлар рҳәамҭоума, зегьы, зегьы, зегьы ааидкыланы, абри аҩыра иҟалаз, иааиҵагылаз аинтеллигенциа еиқәдмырхазҭгьы, иҟалап, 20-тәи ашәышықәса азыҳәан иҟаз аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара. Ауаҩы ажәлар рԥеиԥш азы иқәԥоит, аха амни рашьҭахьҟагьы ирымазар ами ҿырԥштәқәак, иацтәи рымш, иаҳҳәап, Нарҭ Сасрыҟәа еиԥш иҟоу, Ԥрымц еиԥш иҟоу, Абрыскьыл еиԥш иҟоу зҳәаз еиԥш, ажәлар убри иазхәыцны, иацы абас иҟаз ҳамазҭгьы иахьа иҳахьи ҳәа ԥхьаҟа ианцо. Убригьы нас, хымԥада, насыԥны ажәлар ирыман, абас еиԥш уаха иаажәгаз аҿырԥштәқәа, Владислав Григори-иԥа иоума, иара Дырмит Гәлиа иоума, аӡәи-аӡәи абри архнышьна агәыргәылқәа реиԥш еиҿаԥшьны аҭоурых, жәларык рҭоурых ԥымҵәаӡакәа иахьанӡа иааргеит, анаҩсангьы ишышәҳәаз еиԥш, Анцәа иҳәаат, аԥхьаҟагьы убри згаша еихаҳаны хьӡы-ԥшала Анцәа иҳаиҭо. Иҭабуп уахатәи ҳаиҿцәажәаразы, ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп, Анцәа шәинаҳәаат. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуаат, абзиараз.